Bore da iawn i chi gyd bore yma. Nifer o goeddiadau y bore yma. Ymarferion y Dyma'r geni, prynhawn yma am hanner awr wedi 3 yn y festri, yn y capel fan hyn, os ych chi'n rhan o hwnna. Bore coffi nadolig hefyd yn y Tabernacl dydd Iau, Rhagfyr y Seithfed o 10 tan hanner dydd. Y pris yw £2 yn cynnwys coffi a mince pie. Cofiwch roi eich enw o bydd yn deall ar y hysbysfwrdd i nodi os ydych chi'n bwriadu coginio. Dwi wedi gwneud y coeddiad yna'n gywir yn cedi. Iawn, felly, ond y wybodaeth allan fyna, ond bore coffi ar y Seithfed. Bydd gwasanaeth Nadolig Merched y Wawr yng Nghapel y Tabernacl efo Elisaf Ddydd Sul, Tachwedd y 6 ar 20 am hanner awr wedi 3 y prynhawn. A wedyn, dyn ni fel eglwys yn cydymdeimlo'n fawr gyda Eirwel Morgan yn ei brofedigaeth a golli ei frawd Morlais yn ystod o wythnosau diwetha. Cydymdeimlo'n yn fawr gyda chi a gweddion cewch nerth a heddwch fel teulu. Siliau nesaf, bore y 6 ar 20 fan hyn fydd y parchedig Lona Roberts Caerdydd ac yna'r Gweinidog yn gwasanaethu wedyn ar y Sul canlynol. A mae yna rhywun arbennig yn dathlu pen blwydd heddi. Liz? A dyn ni wedi cael, mae Deryn bach wedi gofyn am gais yn ei ganu pen blwydd hapus i ti, Liz. Ie? Oedd ddim o pwysig i roi'r nodyn i ni, felly na i... Iawn, barod ar ôl 3. 1, 2, 3. Pen blwydd hapus i ti. Pen blwydd hapus i ti. Pen blwydd hapus i ti. O pen blwydd hapus iawn. Wel, mi nawn ni'r casgliad rwan, os gwelwch yn dda. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi y bore yma. Pwy sydd wedi paratoi at y Nadolig? Os ar rhain i chi? Pwy... Di'r goedan i fyny, di? Na, ddim eto. O'r teisen Nadolig o'i... Mae rhaid cychwyn wneud y teisen Nadolig reit gynnar does. Ond, ia, mae'n gyfnod paratoi at yr advent a'r Nadolig, a mae'n siŵr bod chi, os da chi'n gwylio'r teledu, wedi gweld yr hysbysebion Nadolig eisoes ar y teledu. Ac mi fydden ni'n edrych ar ambell un ohonyn nhw nes ymlaen. Ond gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyntaf. O ddiw ein tad nefol a sanctaidd, da ni yn diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi ac mewn gwasanaeth. Yn diolch bod ni wedi gallu ymgynnull yn dy enw di, yn rhannu'r gymdeithas yma a'n gilydd. Arglwydd, da ni'n gofyn i ti fod yn bresennol drwy dy lan ysbryd, wrth i ni daddoli di, wrth i ni gannu can o foliant i ti, wrth i ni blygu'n pen a gwrando arnat. Arglwydd, bendithiau ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadwch chi ni droi at Emyr Rhif 100, os gwelwch yn dda, Emyr Rhif 100. Ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. Gwrando i o'r ein deisyfiadau a chryfha yn awr ein ffydd. Yno ty cawn oll fodolaeth, tiw grym ein bywyd ni, rwyd greawdwr a chynhaliwr, ystyr amser ydw i ti. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 100. Eseia penod 9, adnodau 2 i 7. Y rhyfel drosodd. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth.
Ti wedi lluosogi'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dathlu o dy flaen di fel ffermwyr adeg y cynheuaf, neu filwyr yn cael sbri wrth rannu'r ysbail. Achos rwy ti wedi torri'r iau oedd yn faich arnyn nhw, a'r ffon oedd yn curo'u cefnau nhw, sef gwialen y meistr gwaith, fel y gwnest i bryd hynny yn Midian. Bydd yr esgidiau fi'n sathru maes y gad, a'r gwisgoedd gafodd ei rholio mewn gwaed yn cael ei taflu i'r fflamau i'w llosgi. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni, bydd e'n cael cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd e'n cael ei alw yn strategedd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Bydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu a bydd yn dod â llwyddiant i ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau a theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan, ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd. Diolch o galon am darlleniad yna. Ia, yr adnod gyntaf yna, bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Ac mae gen i fi ganwylla fan hyn, a dyn nhw ddim wedi eu tanio eto. Mali, wyt ti eisiau helpu fi rhoi y canwylla yma ymlaen? Oes? Ti'n ddod i fyny? Oherwydd pan da ni'n sôn am oleuni, fel oedd Eseia'n sôn amdano fo, goleuni oedd i ddod, oedd hwnna'n de. A hynny yn Iesu Grist, felly na ni oleio'r canwyll. Mae gynna fi i'r awyr yn mawr yma, oce? Mam gi chwythu'r canwylla i ffwrdd wedyn, ia? Wel ia, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. O diolch i ti, Mali, am gynna y canwylla i ni y bore yma. A ni mlaen i'r emyn nesaf, sef emyn rhif 816. 816. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau lles ga thrist ei stad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angain rhythu yn ei gwedd, ac yn y blaen 816.
Gymryd ni gyfle rwan i droi at ddadwy mewn wedi. O ddiw ein tad, goleini'r byd yng Nghrist Iesu, plygon yn wylaidd a gostynedig ger dyfrond i bore yma. Ac rydyn ni yn gwneud hynny, wedi'r canwylla gael ei cynna yn yn atgoffa ni mai ti yw goleini'r byd. Dy fod ti wedi dod i ganol y tywyllwch, a fod y tywyllwch wedi methu dy ddiffodd di. Mewn tymor lle mae'r dydd yn dirwyn i ben yn gyflymach a'r nos yn dod yn gynt. Mewn tymor lle mae'r Nadolig i weld yn agosau o'n cwmpas ni. Dyn ni yn cofio dy eiriau drwy'r proffwyd Eseia, a hynny'n llawn gobaith ac addewid. A dyna sydd gano ni yma ar glwydd gobaith ac addewid. Heddiw yn fwy na'r unrhyw adag ar glwydd, da ni yn gwybod am y tywyllwch, yn gwybod am y llefydd hynny sydd yng nghanol tywyllwch barhaus ar hyn o bryd. Yr rhai hynny sydd yng nghanol y rhyfeloedd ac ar glwydd da ni yn gweddio y bore yma. Am y tywyllwch sydd yn y dwyrain canol, am y tywyllwch sydd yn yr Wcrain, am y tywyllwch sydd am y bobl hynny sydd yn gwynebu anghydraddodab, am y tywyllwch sydd yn
Yn halonna pobl. Am y twllwch sydd ar glwydd mewn tlodi. Am y tywyllwch sydd ar glwydd i bob un sydd yn gwynebu caledi. Ac ar glwydd, da ni'n cyflwyno pob un i'r bresenoldeb di bore yma. Oherwydd mi wyddon ni mai arglwydd cariad wyt ti, mai tywysog tangnefedd sydd ganddo ni. Ac yr wyt ti'n hamgylchynu ni yn lapio ni'n gynnes yn dy gariad di. Mae doleini yn disgleirio yna ni, gan arwain yn camat ag at ddyfodol sydd yn llawn heddwch a llawenydd. Mae yna gysgodion ansicrwydd, ond rwyt ti'n dod â gwawr o gariad ac iachawdwriaeth tragwyddol. Ar glwydd caniatáu ni'r doethineb, i ddirnad dy bresenoldeb di yn bywydau, i adnabod cynhesrwydd dy goflaid di yn oerni'r byd. Ond wrth sôn am goleini arglwydd, mi rydyn ni'na hefyd yn oleini'r byd. Ac felly gad i ni gario ffacl dy gariad a'i rhannu'n hael ag eraill. Ydyg y rhai sydd mewn angan, gan ymgyffori neges gobaith ac ewyllus da i bawb. Gad i addiwidio Neseia felly, yn enwedig yn Neseia 9 at seinio o'n mewn, gan yn hasgoffa ni o ffyddlondeb tragwyddol ar gras di derfyn, a hynny trwy Iesu Grist. Ar glwydd ymdawelwn yn awr i gyflwyno'n gweddia personol i ti. Gweddia hynny sydd ar yn calona a'n meddylia, da ni'n cyflwyno i ti yn awr. O ddiwyn tad cliw ein gweddi ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, ond dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwnnw rwyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler y dewyllus, megi sy'n y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe gadwch i ni barhau droi at am yr hif 597, 597, o ysbryd byw dilifa drwom, byw had y waith a grym y groes, o ysbryd byw tyrd gweithia ynom, cymhwysa ni i her ein hoes. Ac yn y blaen, 597. Wrth sôn am baratoi, a dyna sydd gan ni mewn gwirionadd yn Neseia rhag fynegiad geni Iesu sydd yma. Ond
cyfle i baratoi at gyfnod yr advent a'r Nadolig hefyd. Mi fydda ni fel gofalaeth yn ystod yr wythnosau diwethaf yn recordio. Mae gennym ni stiwdio newydd rwan. Mi fyny grisia yn fan hyn. Mi'n diolch i Owen am fod mor barod i helpu gyda stiwdio ac i Ann Robert Jones ac Alun hefyd am helpu fo'r stiwdio. Ond mi fydda ni'n ystod yr wythnosau nesaf yn recordio. Mi fydda ni yn dod â rhyw cyfarchion Nadolig advent felly bob diwrnod ar y cyfryngau cymdeithasol. Ac felly, dwi am wahodd chi, mae yna ddyddiadau i lawr yn y coenonia. Dewch draw i'r stiwdio i recordio rhywbeth. Falle bod gennych chi ryw gan, os da chi'n licio canu, neu os gennych chi ryw gerdd, neu ryw hoff adnod, neu hoff garol. Beth bynnag ydi o, dewch draw i'r stiwdio ac gan i gyfle i wneud cyfarchiad Nadolig felly. Felly edrychwch ar y dyddiadau hynny a dewch draw. Ond ers wythnosau, o leia wythnos, mae'r siopa Nadolig a'r stryd fawr wedi bod yn dangos hysbysebion Nadolig. Da chi wedi gweld hysbysebion Nadolig eto? Ti wedi gweld hysbysebion Nadolig, Mali? Do? Wyt ti'n licio Nadolig? Be di dy hoff beth di am Nadolig neu'r cyfnod yma? Anrhegion, ie. So neb yn chi cwyno fo hynny nag oes. Anrhegion, ie. Ond mae'n siŵr mae John Lewis nath gychwyn gyda'r trend, ie. Mae o'n trend bellach i greu'r hysbyseb Nadolig sydd â stori rhyw 2 galon iddo fo. Mae'r prif siopa'r archfarchnadoedd am y gorau i drio dal yn sylw ni'n dydy. Ac yn yr hysbysebion, maen nhw'n trio gwerthu rhywbeth i chi, wastad. Boed o yn rhyw stori penodol, neu yn fwyd, neu'n anreg arbennig mae rhaid i chi gael ar gyfer y dydd Nadolig, ie? Ond rwan ydy'r adeg lle maen nhw yn trio dal eich sylw chi. Ac mae o wastad yn haro i pan da ni yn ymlwybro at yr advent. Da ni, fel y glis, trio dal ati i beidio cyrraedd y Nadolig tan yr advent felly, tra mae'r siopa i gyd wedi haddurno yn barod. Ac dwi'n credu bod o'n bwysig yn bod ni yn dechrau sôn beth bynnag. Ond mae yna 2 hysbyseb yn fama i chi gael gweld. So fatha bod chi adra rwan yn gwylio'r teledu. Ond rai fi ddeud ar y cychwyn, mae yna siop eraill i gael hefyd, reit? Ond gadwch chi ni weld y 2 yma beth hwnna. Yn barod yn do. Laddo? Ond rhai na chi ddim wedi. Ond dyma'r rhai sydd ar y teledu ar hyn o bryd y flwyddyn yma. Ac mae'r 2 yma, un efallai sydd yn dangos rhywedd yr hunan a i wneud rhywbeth da chi'n hoffi'r Nadolig yma. Lle mae'r llall yn sôn am y plentyn gyda'i blanhigyn. Lle mae rhyw naws Cristnogol iddi os da chi'n gwybod lle i edrych. Oherwydd, os oes ni'n gofyn i chi rwan i wneud hysboseb Nadolig Cristnogol, sut sa chi'n mynd ati i wneud o? Nid John Lewis a'r siopa oedd y cyntaf i greu hysbyseb Nadolig. Oherwydd mae gennym ni hysbyseb Nadolig ddangosodd 700 mlynedd cyn y Nadolig cyntaf un. A hwnnw oedd Eseia ei hun. A mae'n bwysig ein bod ni'n hatgoffa'n hunan yn aml o'r proffwydoliaeth yma sydd i'w gael yn Eseia. Wrth i'r Nadolig agosau ac wrth i'r advent agosau, mae'r hysbysebion yn aml yn trio cydio yn llawenydd, gobaith ac undod o'r wyl. Ond sut oedd Eseia yn ei gweld hi? Yn Eseia, da ni'n cael proffwydoliaeth o blentyn yn dod â goleini'r byd yn dydyn. A ddewid o obaith a heddwch sydd yma.
Mae'n adleisio'r neges yma yn themau llawer o hysbysebion hefyd. Ond mae hysbysebion yn ystod y tymor hwn yn aml yn canolbwyntio ar bŵa'r cysylltiad dynol, caredigrwydd a llawenydd wrth i ni roi i eraill. Yn union fel nath Eseia sôn yn y broffwydoliaeth am y plentyn yn dod a gola i ganol y tywyllwch. Mae'r hysbysebion hefyd yn aml yn canolbwyntio ar ddod â gola i fywydau pobl, gan ddangos straeon am undod, tosturi ac effaith gweithredoedd bach o garedigrwydd. Mewn byd sydd yn dywyll, sydd dan gysgod rhyfel ac anghydraddoldeb, mae'n bwysig yn dydy yn bod ni'n tynnu'n sylw at undod, at dosturi a charedigrwydd Cristnogol. A dyma'r union adag i wneud hynny'n de. Mae neges ydi wrth Eseia yn atgoffa bod gwir hanfod Nadolig yr adfent yn gorwedd mewn lledaenu cariad, llawenydd a gobaith i'r rhai o'n cwmpas ni. O'n i'n sôn am efallai'r agwedd Gristnogol i hysbyseb John Lewis y fanna. Yr hedyn bach yna ynde, sydd ar y cychwyn, ac o'n i doedd Iesu'n hedyn bach yn Nadolig. Ac o'n i wedi daflu allan hefyd a'i wrthod. O fod yn blentyn bach, yn gwybod nad oes gwir lawenydd hebddo fo, ond i diw'r Nadolig, ia, Crist a ddaeth i'n byd, a ddaeth a goleini, ond un hefyd gafodd ei wrthod a'i daflu allan. Ond fe ddown ato fo, ddarganfod y gwir lawenydd. Wrth i ni ymgysylltu ar hysbysebion yma, maen nhw'n gafal yn y galon yn dydy. Ac o'n i does yna le i ni yng nghanol hyn i ddod â neges Cristnogol hefyd yng nghanol y disgwyl yma. Y ffordd o dorri drwodd mewn gwirionodd. Wrth i ni oleio'r canwyll, mi rydyn ni'n atgoffa'n hunan mae Iesu ydi gwir goleini'r byd ynde. Be da ni'n deud efo hynny ydy mae yna dywyllwch yn y byd ni. Mae yna refeloedd yn y byd ni, mae yna bobl sy'n cael ei brifo. Ond mae Crist yn ei gariad, yn ei heddwch, yn ei obaith, yn cydion i gyd yn dydy. Yn gafal ni'n sownd. Ac o'n i dyna'r disgwyl yr ydyn ni yn ei wybod yma amdano fo'n Eseia. Pan oedd Eseia yn rhoi'r broffwydoliaeth yma, mi oedd y genedl wedi mynd drwy gyfnod erchill, wedi mynd drwy gyfnodau o fod ar chwal, cyfnodau tywyll, ac roedd yna awchu am weld gobaith a llawenydd. Y geiriau, wrth gwrs, sy'n hatgoffa ni yn fan hyn. Cynnes bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog, heddychlon. Nid geiriau i un diwrnod o'r flwyddyn ydy'r hynna. Yn geiriau i bob un diwrnod o'r flwyddyn. Geiriau mae rhaid i ni ei ddeud rwan, yng nghanol stori'r Nadolig yn siopa ni rwan. Mae angen i ni dorri drwodd i ddweud hynny. Mae Crist yw goleini'r byd. Efallai bydd rhai yn dal i ddeud fod ti'n rhy gynnar i sôn am Nadolig. Ond dyma'r union adag mae rhaid i ni fel Cristnogion sôn am oleini a chariad Crist. I atgoffa mai dyma gwir ystyr y cyfnod. Mae rhaid i ni atgoffa'n hunan
Yn does, o'r neges dofn hwnnw Eseia, i fod yn gludwyr goleini, gobaith a chariad, mewn byd sy'n dyheu am y rhoddion gwerthfawr hynny. Mwyn i enw. Amen. Gydwch chi ni ganu yn hemyn olaf sef emyn rhif 739. O fe Iesu bendigedig, unig gwmni fenaid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion dal fy ysbryd lles gyrlan, a thram teflu'r yma cacw ar anwadal donau'r byd, cymorth ro i ddal fy ngafael, yno ti sy'r un o hyd. Ac yn y blaen, 739. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda chi o. Amen.